A la Grand Comba, dins li Cevenas gardesas, l'Ostau dei Mestiers Ancians es un musèu dedicat a la man de l'òme e a seis espleits. Es la frucha d'un trabalh pacient de colleccionaire. Son creator, André Alberola, cubraire, zingaire e ensenhaire, nos acompanhèt per nos contar embe passion l'istòria d'aquel musèu. Aqueu pichon musèu, digue qu'es pichon, mais es pas tan pichon qu'aquò, parce que i a quand même 600 mètres carrés a visitar, eh? E l'ai conçut per una rason qu'es ben simpla, c'est qu'a la Grand Comba, fut un temps, eh bien, i aviá à peu près entre 17 000 e 20 000 personas, quand même. E aqueles minurs que son venguts trabalhar coma un Eldorado, quand même, per ganhar lor vida, e quand son venguts trabalhar a la Grand Comba, eh ben, pas mai avián un mestièr, quand même. E aqueu mestièr, eh ben, lo fasián a la sortida de la mina. Trabalhavan, e per ganhar un pauc pus de sòus, eh ben, i aviá lo cordonièr, i aviá lo coifur, i aviá lo menusièr, i aviá l'estamaire, e tots aqueles minurs que son venguts trabalhar en fàcia au Puig de Ricard, eh ben, èran ben contents de podre faire e de joindre un pauc los bots, coma diguèra, parce que las causas èran quand même un pauc dificilas. Vau vos contar un pauc la vida d'aqueu musèu e per de qué l'ai fach, parce que es una causa que me tenguèra a còr, e despuei qu'èra tot pichon, e ben, ai amassat quauques ustisses. Alòrs, aquò a començat quand i aviá 14 ans, e aquí, d'ente èra aprentit, e ben, lo patron comencèva de se desfaire de quauques de lampas a sodar, parce que la lampa a sodar qu'èra a petròla, e ben, es vengut, èra un pauc dangerosa, e lo gas arribava. Alòrs, donc, se son desfachs d'aquelas lampas, e ieu, puslèu que de les eschampar, ben, les ai recuperadas, e ai començat ma colleccion coma aquò. E d'una pensa, un tornavís, e d'una clé, e de tot aquò, ai amassat, pendent pas mau de temps, mai de 50 ans, ai amassat pas mau d'ustisses que son aquí aujourd'hui presents. E, sabètz, sai pas si anatz me comprendre, mais tots aqueles ustisses per ieu me conta un pauc ma vida, parce que chaque ustís me ditz: ah, s'es passat aquò, ah, non, aquí i a una naissença, aquí i a un decès. Es quicòm que me parla, e me parla parce que me conta un pauc la vida qu'ai passat. Fasiam pas qu'un en d'aqueles ustisses. Aquí anem rentrar dins la vida d'un musèu, dins mon antre, coma digues. E i a tres chòpas que van vos contar, una per l'autra, van vos contar un pauc la vida d'un musèu e la vida que se passava aquí dins nos Cevenas. En partent de Val de Font a montar jusqu'amont, e ben, m'a faugut à peu près 3 ans per acumular tot aquò. Una causa que quand même, qu'aquò ditz se dire, aquí i a una pila de vièlh. La pila de vièlh es en gres. Lo gres es estat extrèt dins la montanha qu'es just aquí darrièr. E aqueu gres, e ben, una bona qualitat, parce que en d'aqueu, e ben, avèm construit l'eglisa de la Grand Comba. Es la plus granda glèisa de Gard. I aviá 1500 plaças assisas. E fau dire que a l'epòca de la mina, e ben, i aviá à peu près 2000 minurs, e tot anava a la glèisa. Allez, vau vos contar un pauc l'istòria d'aqueu tablèu que per ieu es polit. E lo jeune òme qu'es davant la demoiselle qu'a la man sus la tèsta, e ben, es en trin de lui demandar si vòu èstre sa promisa, sa mi o sa futura. E sus l'arrièra-plan aviá un autre personatge, e aqueu personatge es lo temoin de la demanda al consentament de mariatge. La demoiselle, per se faire comprendre du temoin, non pas du jeune òme, parce que deu pas comprendre quicòm, per se faire comprendre, va faire un signe dins la cendra de bòsc que se tròba a l'arrièr, e aqueu signe es perçut pas que du temoin. Lo temoin, se a envie de lo dire, pòt lo dire, sinon, e ben, elle a 3 jours, les 3 jours de remission. Las machinas a codre, E aquò es estat un progrès per las femnas, parce que es una causa quand même qu'assoplit pas mal lo trabalh. E vese que i a pas mau de Sent-Gèr, Sent-Gèr, Sent-Gèr aquí, Sent-Gèr aquí. Mès sabètz que Sent-Gèr es pas l'inventor de la machina a codre. L'inventor, ben, èra Thimonnier, qu'es una persona que abitava e èra a Lion. Mès Sent-Gèr, ieu pòde dire que es un poissonièr qu'a pres lo brevet de Thimonnier e n'a fach pas mau. Dins la chambra, e bien, dins aqueu grand lit que vesètz aquí, e bien, los personas dormissián ací. Jamai de la vida podiá dormir cochat, parce que la posicion qu'es alonjat es la posicion de la mòrt. Alors, les gens, e bien, preferavan dormir ací que de dormir cochat. Aquí siem dins la pièça, la bugada. Bugada veut dire eau chaude. E donc, anem lavar lo linge. E per lo lavar, e ben, simple, avèm aquela machina a lavar aquí, que fai de bruch, e parce qu'i a pas d'aiga dedins, e podèm i metre un pauc de la lessiva, mès la lessiva d'antan èra de la cendre de bois. Voyez? E puis après, quand lo linge es lavat, e bien, podèm lo repassar, lo faire secar en d'aqueles espinglas, una ribambèla de fèr a repassar, les uns plus fòrts que les autres, e mai plus solide, e mai aisit. E lo clou es aqueu aspirateur de 1800, e es un aspirateur a manivèla. Alors aquí siem vers lo pegon, lo pegon o lo sabotièr. Lo sabotièr que fabricava de sabot dins un bòsc qu'èra tendre, pas un bòsc dur, e lo fabricava en aqueu mestièr aquí, e aqueles ustisses que s'apèla de paroirs. Paroir vòl dire faire aparetre. E pichòt a pichòt, i avèm mis un pauc de cuir per arribar un pauc aquí sus los cordonièrs. Lo cordonièr es pas nascut en França, e es nascut en Espanha, dins la vila de Cordoue. Aquí siem vers lo maréchal ferrant, lo forgeron, lo ferronièr. Es un atelièr aquí que metèm un pauc a curt parce que lo maréchal ferrant, lo forgeron, lo ferronièr, es vièlh coma lo monde. E quand rentrava dins son antre, e ben, la premièra causa que faguèt es aquò. Anatz veire, escotatz bien. Tres còps de marteau. Ah, aquí, e ben, siem dins un mestièr que me plai, parce que lo corsengur, e aquò's mon mestièr, parce que dins tot lo Gard, una partida de la Losera, una partida de l'Erau, e ben, i fa pas mau de cobertura en toiture, en zinc, en cuivre, en plomb e en ardoise. Alors, per copar una ardoisa, cau faire coma se aviás un parelh de cisèus. E voilà, e si vòle faire un arrondit, e ben me mete aquí. Vesètz? E per faire un trauc, e ben vòle me servir d'aquò, vesètz? Per faire un trauc. Donc, es aquí. Lo plombièr. Alors, es un mestièr que es en trin de disparéisser, coma tant de mestièrs que ara se fan pas pus. Lo mestièr de plombièr se'n vai parce que lo plomb dona una maladiá. E aquela maladiá es lo saturnisme. Alors, per aquò, ben, diu pas pus tocar lo plomb. Alors aquí, se n'es un mestièr que me plai, parce que aquò, la talha de pièra, aquò, lo maçon, aquò, las femnas que faguèron las tiulas subre las cuissas, lo que talhavan la pèira en aquela rèssa, en aquela scie, e vesètz un pauc aqueles ustisses que son un pauc particulièrs. Aquí siem vers lo borrelièr, lo sellièr, lo tanneur. E aquò's un mestièr que pasmens es en trin de revenir avec la promenada a cheval, e bien, tot aquò revien un pauc. Aquí i a quauqua bròssa. E lo mestièr de brossièr, e bien, es aquela persona aquí que lo faguèron. Elle était aveugle pendant la guerre de 14-18, a perdut la vista par un éclat d'obus, e son filh es passat dins lo caire, dans la région, e me diguèt que aviá aquel mestièr de son paire, que es lo mestièr de brossièr. E d'una causa a l'autra, avec pas mal de negociacions, e ben, sèm arribats a l'aveire dins lo musèu. Aquò me fai plaser parce que un personatge coma aquò, e ben, me tien un pauc a cœur. Aquí, vesètz aquel aparelh, aquí? E ben, un jorn, dos petiòtas femnas son vengudas me lo portar e m'an dit: «Vos pòrte aquel aparelh, mès sabe pas per de qué faire.» E quand l'ai vist, ai atrapat la chair de pola, parce que aquel aparelh ven de l'escòla de Trescòl, e quand aviá 4 ans o 5 ans, e ben, l'ai regardat, èra totes lo gamin assis davant aquel aparelh, e i aviá aquí una plancha, i aviá de canards dedins, e quand passava las planchas a l'interior de la lumièra, e ben, los canards bojavan, e aquò fasiá un pichon film. E aquò me tenguèra a cœur de l'avedre aquí, parce que aquò representa una partida de ma vida. Aquí, lo pesaire, aquò per las castanhas, per podre la recuperar, aquí las castanhas, las bògas las metèm aquí dins la cleda, las castanhas per dessús, e amé un pauc lo fiòc, mès lo fiòc, pas que de fumar, pas de flama. Aquí aquela balança, e ben, èra dins totas las farmacias, parce que fut un temps, e ben, on deviá se pesar avant de prendre lo medicament, parce que on nos balhava lo medicament par rapòrt a nòstra corpulença. E aquí sei content que siegue vengut totes, e ai fach un gatò. E aqueu gatò, e ben, vau lo metre dins mon forn, lo faire caufar un pauc mai, mès m'aperceuve que aquí, aquò es bolhent, e i a pas de termostat. Coma faire? Alòrs, vese qu'aquí i a una ponhada. Vau tirar aquela ponhada, ecartar lo fuòc aquí du foyer, e lo frejàs vai passar per aquí e vai reglar un pauc la temperatura. Aquí sèm davant una charpenta que es una charpenta a la Philibert Delorme. Philibert Delorme, n'i a pas mau que lo coneisson, aquò's un arquitècte que faguèt en de petits bòscs, faguèt de grandas charpentas. E aquela pèça que vesètz aquí, lòrs d'un examen qu'ai passat a la facultat de Montpelhièr per presentar un DU en architecture dau bastiment ancien. Aquò m'a permés un pauc, dins lo fin de ma carrièra, per faire l'ensenhant dans los mestièrs dau bastiment. Es una sala per passar de films sus los mestièrs ancians. Alòrs, vesètz un pauc tot aquò, aquò's una vida, mès pòde vos dire que ai una dobla vida, parce que ai encara de resèrva per faire à peu près dos musèus coma lo vesètz aquí, parce que la resèrva es beaucoup plus importanta que lo que presente aquí dedins. Aqueles ustisses, e bien, fau lo netejar, fau lo metre en plaça. E l'associacion Les Amis dau Musèu daus Mestièrs Ancians nos ajuda justament per aquò. Alòrs, aqueu musèu que vos dise que ai mis du temps per lo faire, e mai mon cur, e bien, es una causa que me ten un pauc dins la vida, parce que lo que vòle que aqueu musèu dispareisse pas en de ieu. Lo temps que i ai passat per lo faire, e bien, aimariái pas qu'aquò parte un pauc en briòcha, coma on ditz ves nautres. Tot aquò es pas fach per morir deman. Aqueu musèu deu viure mai que ieu.